Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 3. yılında ezberler bozulmaya devam ediyor. Ukrayna halkının çokça eleştiri yağmuruna tutulacak beklentileri gerçekten şaşırtıcı. Ukraynalılar toprak vermeye hazır. Tabii 2 şartla. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olabilir, beğen tuşuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca Hindistan videoma verdiğiniz her etkileşim için çok teşekkür ederim. Rusya-Ukrayna Savaşı 2022'de başladı ve hala devam ediyor. Son zamanlarda savaş daha çok Doğu ve Güney Ukrayna'da yoğunlaşmış durumda. Özellikle Donbas bölgesi iki tarafında ağır çatışmalara girdiği bir yer. Rusya bu bölgelerdeki stratejik şehirleri kontrol etmeye çalışıyor. Ancak Ukrayna bu ilerlemeyi yavaşlatıyor ve bazı yerlerde geri püskürtüyor. Bu süreçte Batı ülkeleri de Ukrayna'ya askeri ve ekonomik destek sağlamaya devam ediyor. ABD tarafından satılan F-16'lar Ukrayna'ya ulaştı. 2024 sonuna kadar bu sayının 20'ye çıkacağı düşünülüyor. Savaş teçhizatlarının alışverişi sürdüğüne göre anlaşılıyor ki taraflar arasında henüz barış görüşmelerinde bir ilerleme kaydedilmedi. Bu yüzden çatışmaların yakın zamanda sona ereceğine dair bir işaret de yok. Savaş hem Ukrayna'da hem de Rusya'da ciddi kayıplara neden oldu. Ayrıca binlerce insan evlerinden oldu, birçoğu göç etti. Ekonomik olarak da iki ülke, özellikle de Ukrayna büyük zarar gördü. Savaşın ne zaman ve nasıl sona ereceği ise belirsiz. Peki Ukrayna halkı savaşın gidişatı hakkında ne düşünüyor? Kiev Uluslararası Sosyoloji Enstitüsü son kamuoyu yoklamasını yayınladı. Rapora göre Ukraynalıların neredeyse 1/3'ü Rusya'ya toprak vermeye hazır. Tabii şartları var. Rusya savaşı hızlıca sona erdirecek ve ülkelerinin bağımsızlığını koruyacak. Nüfusun yarısından fazlası barış için toprak verme fikrine karşı olsa da toprak vererek uzlaşmayı düşünenlerin oranı hiç az değil. Mayıs 2023'e kadar bu oran %10'da veya daha altında kalmıştı. Ancak geçen yılki bahar ve yaz saldırısının başarısızlığından bu yana savaş alanından gelen kötü haberlerle %32'ye kadar yükseldi. Rusya'nın Donetsk bölgesinde yaklaşık 1200 kilometre uzunluğundaki cephe hattında ilerlemeye devam etmesi göz önüne alındığında bu oranın düşmesi yakın zamanda pek olası görünmüyor. Ukraynalıların çoğunluğu sonunda barış karşılığında bir miktar topraktan vazgeçmeye razı olsa bile güvenilir bir barış planının nasıl olacağı henüz belli değil. Zaten hali hazırda Ukrayna'da savaşın 3. yılı zorlu geçiyor. Ruslar her geçen gün ilerliyor ve Ukrayna 2022'den beri başarılı bir karşı saldırı düzenleyemiyor. Ülkenin gündeminde sık sık kesilen elektrikler ve artan ölüm oranları var. Örneğin Ukraynalı Olha Preshenko 85 yaşındaki annesiyle birlikte Kiev'in merkezindeki çimlerin üzerine kurulan geçici anıta sık sık geliyor. Anıttaki her mavi ve sarı bayrakta Rusya'ya karşı savaşta ölen bir askerin adı yazıyor. Preshenko, Kremlin'e ağır bir şeyin düşmesini hayal ettiğini söylüyor. Kastettiği şey füze ve bombalar. Ancak aynı zamanda yakında bir barış anlaşması olmasını da umuyor çoğu Ukraynalı gibi. 61 yaşındaki kadın diğer birçok Ukraynalıyla aynı fikirde. İyi bir savaştansa kötü bir barış daha iyidir diyor. Giderek daha fazla hayal kırıklığına uğrayan Ukraynalılar müzakereli bir barış fikrine daha açık görünüyor. Ancak bunun ne anlama geldiği konusunda hala belirsizler. 28 yaşındaki bir demiryolu sinyal operatörü olan Nadia Ivashenko ise iyi bir barış anlaşmasını tarif edemediğini söylüyor. Kocası savaştan bu yana orduda savaşıyor ve çiftin yıllardır babasını görmeyen 5 yaşında bir oğlu var. Bu kadar çok insan neden öldü diye sorgulayan Ivashenko, oğlunun savaş ortamında büyümesini istemiyor. Yani barış istiyor. Sosyoloji Enstitüsü'nün araştırmasında tavizlerin ne büyüklükte olması gerektiği, toprakların resmen mi verilmesi gerektiği yoksa daha az resmi bir biçimde geçici olarak Rusya tarafından mı kontrol edilmesi gerektiği belirtilmedi. Genel olarak vatandaşlara duygularınız neler sorusu yöneltildi. Birçok Ukraynalı'nın özellikle ABD'nin askeri yardımındaki gecikme nedeniyle kazanmaya dair umutları suya düştü. Bazı Ukraynalılar içinse istedikleri anlaşma sadece bir hayalden ibaret. Ukrayna'daki birçok kişi Trump'ın yeniden kazanacağı konusunda endişeli. Ukraynalılar Trump'ın Amerika'nın desteğini keseceğinden veya Rusya'nın şu anda işgal ettiği toprakları elinde tutmasına izin vermek için baskı yapacağından korkuyor. Trump'a değinmişken şu soruyu sormak gerekiyor. Peki diğer ülkeler barış sağlanmasını nasıl değerlendirdi? Öncelikle Çin'e bakalım. Çin'le Ukrayna geçtiğimiz günlerde bir araya geldi.
Ukrayna Dışişleri Bakanı bu hafta Çinli mevkidaşıyla ülkesinin Rusya ile savaşını sona erdirmek için yaptığı görüşmelerde ortak zemin aradığını söyledi. 24 Temmuz'da yapılan görüşmelerin ardından Çin Dışişleri Bakanı Kiev ve Moskova arasındaki müzakereler için koşulların henüz olgunlaşmadığını belirtti. Yani Ukrayna'nın Çin'i barış müzakereleri sürecine dahil etme yönündeki son çabaları şimdilik sekteye uğramış gibi görünüyor. Şimdi biraz geriye gidelim ve Çin'in 24 Şubat 2023 tarihli Ukrayna'ya ilişkin pozisyon belgesine bakalım. İşte bu kısımda çarpıcı bir tezat var. Bu belgede tüm ülkelerin egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünün etkili bir şekilde korunması gerektiği vurgulanıyordu. Şimdi ise Pekin'in pozisyonu mevcut cephe hatlarını dondurmak için ateşkese odaklanan Moskova'nınkiyle çok daha yakın bir şekilde hizalanıyor. Denklemin diğer kısmı Washington. ABD bu sene başkanlık seçimlerine gidiyor. Bu noktada Donald Trump ve Kamala Harris'in tutumları önemli. İkilinin önemli dış politika meselelerinden biri Ukrayna olacak. Harris, Ukrayna'nın sadık bir savunucusu ve Putin'in eleştirmeni olarak net bir geçmişe sahip. Trump'ın bu konudaki tavrı Ukrayna'nın Rus işgaline direnmesini destekleyenler için rahatsız edici. Ukrayna'ya destek veren Avrupa ülkelerinde Trump'ın başkan seçilmesinin desteği zayıflatacağı ve Rusya'yı pervasızca davranmaya teşvik edeceği korkuları var. Harris, kamuoyu önünde Biden'ın Ukrayna'nın 2022'de başlayan işgaline direnmesi için askeri malzemeler yollamasına tam destek verdi. Donald Trump'ın başkan yardımcısı Vance ise Ukrayna'ya ne olacağını umursamadığını söylemişti. Bu tutumu halen devam ediyor. Doğal olarak Trump'ın seçilmesi ihtimali Kiev için kötüye işaret. Ancak Joe Biden'ın yarıştan çekilmesi ve başkan yardımcısı Kamala Harris'in güçlü kampanyası Ukrayna için daha iç açıcı olabilir. Çünkü Kamala Harris, Rus tankları Ukrayna'ya girmeden haftalar önce yapılan 2022 Münih Güvenlik Konferansı'na katılan Amerikan heyetine liderlik etmişti. Haziran 2024'te de İsviçre'de yapılan barış zirvesinde ABD'yi temsil etti. Ancak her iki seferde de daha yoğun dış politika deneyimine sahip yetkililerin desteği vardı. Münih'te Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsviçre'de de Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan başkan yardımcısına eşlik etti. Biden ve birçok yabancı liderin tersine Harris görevdeyken hiç Ukrayna'ya gitmedi. Ancak Ukrayna lideri Zelenski ile 6 kez görüştü. Ukrayna lideri Zelenski, Aralık 2022'de ABD Kongresi'nde konuşma yaparken Ukrayna bayrağını tutmuştu. Aynı zamanda Harris, ABD'nin daima NATO'ya karşı yükümlülüklerini yerine getireceği taahhütünde bulundu. Trump'ın NATO'ya üye ülkelerin gayri safi yurt içi hasılalarının en az %2'sini savunmaya harcamamaları halinde NATO'dan çıkma tehditlerini sert bir şekilde eleştirdi. Trump bunu yapmamaları halinde Rusya'yı NATO ülkelerini işgal etmeye teşvik edeceğini söylemişti. Harris'in Biden'dan daha sert bir çizgi mi izleyeceği yoksa Biden'ın izlediği yolu mu sürdüreceği ise henüz belli değil. Daha kesin olan durumsa şu: Trump Vance zaferi Putin için alternatifinden daha umut verici. Kasım ayındaki ABD seçimlerinin sonucu ne olursa olsun Putin savaşın şu anki genel gidişatının kendi lehine olduğu gerçeğinin farkında. Yani 2025'te kimin Beyaz Saray'da yeni başkan olacağı aslında savaşın seyrini pek de değiştirmeyecek. Çin siyasi olarak açıkça Rusya'nın tarafında. İran ve Kuzey Kore ise önemli askeri tedarikatları sunuyor. Dolayısıyla Ukrayna'ya karşı savaşı sona erdirme çabasındaki temel soru müzakereli bir çözüme ihtiyaç duyulmasından çok her iki tarafın kırmızı çizgileriyle nasıl başa çıkılacağı. Ukrayna'daki mevcut kamuoyuna göre toprak tavizleri meselesi NATO üyeliği meselesinden daha az sorunlu. Yani NATO'ya kesin katılım isteniyor. Ankete katılan Ukraynalıların yarısından fazlası toprak tavizleri içeren ve aynı zamanda ülkenin NATO üyeliğinden vazgeçmesini gerektiren herhangi bir anlaşmayı reddediyor. Ancak %47 ile %57 arasında bir kesim Ukrayna Transatlantik İttifaka katılabilir ve güvenlik garantileri alabilirse Rusya'ya farklı derecelerde toprak tavizleri vermeyi kabul etmeye istekli. Ukrayna şu an için barışa hazır görünüyor. Hatta Zelenski Rusya'nın bir sonraki barış zirvesinde masada olmasını istediğini söyledi. Більшість світу хоче саме цього. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути. Інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. Zelenski barış konusunda görüşürken Avrupa Birliği içten içe bu barışı istemiyor. Çünkü devam eden bir silah ticareti söz konusu. Olası bir barış senaryosu Ukrayna'ya yapılan silah ticaretini baltalayacak. Bu esnada aslında barış sürecini son zamanlarda dile getiren lider Putin.
Ancak bu durumda pek göründüğü gibi değil. Birçok analist aslında Putin'in barış görüşmeleri önererek Ukrayna'nın NATO üyeliğini engellemeye çalıştığını belirtiyor. Putin'in barış açıklamalarını NATO zirvesi öncesinde ve ABD başkanlık seçimleri için kampanya başlarken yapması tesadüf değil. Finlandiya ve İsveç nihayetinde NATO ittifakına katıldı. Yani NATO ülkeleri savunma harcamalarını ve savunma üretimine yatırımı arttırıyor. Doğal olarak Rusya için Ukrayna'nın NATO görüşmeleri bir tehdit. Eğer Ukrayna NATO'dan beklediği desteği alamazsa savaşın kaybedeni olabilir. Çünkü halk savaşın kazanılacağına olan inancını da yitirmiş durumda. Rusya'nın Ukrayna'nın neredeyse 1/4'ünü kontrol ettiği ve 1. Dünya Savaşı'nın korkunç siper savaşlarını andıran 1000 kilometrelik bir cephe hattında savaştığı bir dönemde pek çok Ukraynalı erkek artık ne pahasına olursa olsun askere gitmekten kaçınıyor. Bazıları zorunlu askerlikten kaçmak için adreslerini değiştirirken diğerleri askerlikten kaçmak için rüşvete başvuruyor. Ukrayna ordusunu 260 binden 700 bine çıkaran ilk vatanseverlik dalgası siper savaşının acımasız gerçekliğinin kahramanlık hayallerini yıkmasıyla kısa ömürlü oldu. Sürekli yaşanan ağır kayıplardan dolayı ordu yeni askerlere ihtiyaç duyuyor. Bu asker eksikliği daha donanımlı ve amansız bir Rus ordusuna karşı Ukrayna'nın savunma stratejisi için önemli bir zorluk. Personel eksikliği birçok yönden moralleri bozuyor. Önceden askerler 2 haftada bir rotasyona tabi tutuluyor ve 1 hafta izin kullanıyorlardı. Şimdi ise sadece 4 gün dinlenerek cephede 1 ay geçiriyorlar. Haliyle bu durum askerlerin fiziksel ve ruhsal sağlığına zarar verdi, savaş etkinliklerini de azalttı. Askerlerin çoğu 40'lı yaşlarında ve sadece düşmanla değil, stresten kaynaklı ülser ve fıtık gibi kronik rahatsızlıklarla da mücadele veriyor. Ruslar saldırılarını sürdürdüğü ve personel sıkıntısı çekmediği için cephe hatlarını tutmak giderek zorlaşıyor. Çünkü Ukrayna askerleri sayıca ve silahça geride kaldı. Birçoğu bu koşullar altında Ukrayna'nın savaş stratejisinin gerçekliğini sorguluyor. Genç Ukraynalı askerler askerlik hizmetine katılma konusunda giderek daha isteksiz. Birçoğu kamusal alanlardan kaçınıyor ve sürekli askere alınma korkusuyla yaşıyor. Ukrayna ordusunun üst düzey komuta kademesi bu durumu Rusya'nın mahkumları askere alma yöntemini kopyalayarak çözmeye çalıştı. Hatta yetkililer hükümlülerin şartlı erken tahliye karşılığında orduya katılmalarına izin veren bir yasa çıkardı. Yasanın yürürlüğe girmesinden bu yana yaklaşık 5000 mahkum başvuruda bulundu ve bazıları temel eğitime başladı bile. Ancak bu adım askere alma sorununa çare olmaktan çok uzak. Bu arada Zelenski kısa bir süre önce zorunlu askerlik yaşını 27'den 25'e indirerek siyasi açıdan sancılı ama gerekli bir adım attı. Ancak bu çabaları baltalayan 2 temel mesele bulunuyor. İlk sorun 2023 yazındaki başarısız karşı saldırı ve Bahmut'ta tutunmaya yönelik nafile girişimle örneklenen Kiev'in savaş stratejisine yönelik artan güvensizlik. Her iki olay da binlerce kişinin ölümüne neden oldu ve ikincisi 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana gerçekleşen en kanlı savaş olarak kabul edildi. İkinci sorunsa zenginlerin askerlik hizmetinden kaçmanın yollarını bulması ve böylece halk arasındaki eşitsizlikleri ve hayal kırıklıklarını derinleştirmesi nedeniyle zorunlu askerlik çabalarını engelleyen yaygın yolsuzluk. Peki Ukrayna asker krizini nasıl çözebilir? Asker krizinin ele alınması çok yönlü yaklaşımlar gerektiriyor. Askerlik hizmetine yönelik teşviklerin artırılması, askerlere yönelik destek ve bakımın iyileştirilmesi, askeri liderliğe olan güvenin yeniden tesis edilmesi ve asker alma sürecindeki yolsuzlukla mücadele edilmesi önemli adımlar. Ayrıca gelişmiş askeri eğitim ve teçhizat şeklindeki uluslararası destek insan gücü açığını kısmen telafi edebilir. Ukrayna uzun vadeli stratejileri de göz önünde bulundurmak zorunda. Askerlik yapmamak için Ukrayna'ya kaçan yüz binlerce askerlik çağındaki erkeğin geri dönmesini teşvik etmek ve doğum oranlarını arttırmak için aile politikalarına yatırım yapmak ülkenin savunma kapasitesini artırmak açısından önemli. Ancak ülkenin insan gücü eksikliğini gidermek için daha gelişmiş silahlara ve yüksek teknolojili ekipmana ihtiyacı var. Askeri desteğin uzun süre kesilmesi ve mühimmat sıkıntısı göz önüne alındığında Batı'nın taahhüdünün kapsamı ve samimiyeti konusunda da şüpheler bulunuyor. Sonuca gelecek olursak iki ülke arasında barışın sağlanamaması bölge vatandaşlarını yıpratmış durumda. Diğer ülkelerin barışı sağlayamaması ise savaşın gidişatını belirsizliğe sürüklüyor. Hatta Avrupa Birliği barıştan yana bile değil. Ukrayna'nın zorunlu askerlik krizi üstün bir düşmana karşı uzun süreli bir çatışmayı sürdürmenin ne kadar zor olduğunu gözler önüne serdi. Savaş uzadıkça yenilikçi çözümlere duyulan ihtiyaç daha da kritik hale geliyor. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 3. yılında ezberler bozulmaya devam ediyor. Ukrayna halkının çokça eleştiri yağmuruna tutulacak beklentileri gerçekten şaşırtıcı. Ukraynalılar toprak vermeye hazır. Tabii 2 şartla.